devant l'écran de mon ordinateur, j'écris à une fille qui est belle comme un cœur. Ici, il fait encore jour, mais là-bas, à cause de la distance, il fait nuit déjà. Nous écrivons tous les deux les mêmes questions. En français, notre langue maternelle comme de raison. Nous sommes tous les deux là pour les mêmes raisons. Nous répondons à nos questions sans façon. On se plaît déjà sans hésitation, malgré la région que nous habitons et sans se soucier de notre éducation, ni de la distance un jour nous franchirons. On a, elle et moi, une bonne intuition. On se donne rendez-vous comme de raison. Rendez-vous qu'il ne faudra pas manquer. Mais c'est tout pour ce soir, car elle doit se coucher. Je suis pas beau et trop gros, mais ça fait rien, je suis bien dans ma peau. On dit que ça me tape bien, malgré mes livres en trop. Ma voix est un peu rauque, c'est pas moi Barzotti, mais comme lui, je suis un Rital, et je donne un bon show. Je joue pas de la guitare, je me contente de chanter. On dit que j'ai de l'oreille, que je tiens bien la note, surtout quand j'en chante en do, avec un allegro. Le monde en veut encore, je suis le petit oiseau. Quand je t'imagine à mes côtés, oui, quand je suis encore scellé, et qu'à nouveau on m'a délaissé, tu viens sans cesse hanter mes pensées. Je revois nos deux corps enlacés, soudés par notre désir effréné, dans un interminable baiser, et qu'à nouveau nous nous sommes aimés. Comment se fait-il que notre passé, que je croyais pourtant oublié, revienne tous les soirs me torturer? Comment puis-je faire pour l'enterrer? Tu as trouvé quelqu'un pour t'aimer, qui vit désormais à tes côtés, et qui jure pour toujours de t'aimer, comme moi je l'ai fait dans le passé. Tu penses qu'à nouveau je peux t'aimer? Penser que je peux t'aimer? Et que tu peux vivre à mes côtés, après que je t'ai tant pardonné. Ce sont là des pensées insensées. Écoute-moi bien, comique. As-tu fini de creuser ma belle blonde Véronique? Ma famille pour me fâcher. Écoute-moi bien, comique. T'es mieux d'écouter ça. Toi, le Casanova, qui trouve ça bien comique. Un jour, je serai bien tanné, je prendrai mon beau gros char pour te passer sur le corps. Moi, le gars, ben trop cool. Si tu veux t'en aller, tu fais mieux de décrisser. Avant que je change d'idée, puis que je vais t'écraser. Je tiens à Véronique. Ça fait longtemps que je l'attends. C'est pas toi l'écœurant, qui va venir me niaiser, avec tes bonnements, pis ta maudite argent, et ton air innocent. Pis tes cheveux grisonnants. Si tu veux jouer au bras, t'es mieux d'écouter ça, toi le Casanova. Embarque dans ton char. N'attends pas que je me fâche. M'entends-tu, les gros bras? Je suis pas mal tanné de toi. T'as fini de me niaiser. Tu fais mieux de décoller.
C'est bien correct, mon bébé. Si tu veux t'entêter, c'est bien correct, mon bébé. Je suis pas mal tanné de toi. C'est bien correct, mon bébé. C'est bien correct. Si tu veux t'en aller, je vais pas m'ennuyer de toi. T'as fini de fialer, puis de crier après moi. Alors, va vite te démenter. C'est bien correct, c'est bien correct, c'est bien correct, mon bébé. Je peux me priver de toi. Retourne chez tes parents, puis maudis-moi ton camp. Fais ça au plus sacrant. C'est coulé dans le ciment. C'est bien correct, mon bébé. Ça fait trop longtemps que je suis absent. J'ai brûlé d'envie de faire un bon show. Devant une salle comblée, il n'y a rien de trop beau. De chanter à coups de vibrato. De chansons qu'on aime sur les bravo. C'est bon de chanter pour la morale. Comme on dit en joual, il n'y a rien de trop beau. Pour les spectateurs comme pour nous autres. Le salaire n'est peut-être pas gros, mais c'est pas ça qui compte, c'est le show. Dans mon neuf appartement meublé, je vis seul, sans chat, pour m'égayer. J'en avais deux qui m'ont quitté pour aller par les rues traîner. Je l'avoue, je me suis ennuyé, car je les avais bien domptés. Avec moi, ils aimaient bien jouer. Près de moi, ils venaient se coucher. Je les traitais comme des bébés, leur offrant même de la crème glacée, même si c'était à déconseiller. Peut-être que je les ai mal aimés. Des fois, je ne peux plus en garder. Quelqu'un me l'a déconseillé, car les miens n'étaient pas dégriffés et n'étaient pas non plus opérés. J'aimerais composer une chanson qu'on chanterait dans toutes les maisons, sans se soucier de quand dira-t-on, dans tous les pays, toutes les nations. Mais je ne suis qu'un écrivailleur qui compose avec les mots du cœur. Le soir, quand descend la noirceur, souvent pour me sortir de notre peur. Je ne me rappelle plus comment procéder. Les règles de grammaire, j'ai oublié. Quand je me mets à composer, je me sens moins fatigué. Le signe de ponctualité, j'ai l'habitude de mal le placer. Une virgule d'un point peut tout changer. Le sens de la phrase qu'on veut lui donner. J'ai décidé que je prenais ma place dans le monde merveilleux qu'est le show business. Je ne vais pas prendre la place des autres, mais celle qui me revient de plein droit. On m'a dit bien chanter encore pour mon âge, que j'ai encore de belles années devant moi, avant d'atteindre le fond du baril et mon apogée tant désiré. Je me sens comme un tigre en cage. J'ai besoin d'un grand stage pour chanter. Avec des musiciens, quelques chorus. Je me fous de l'argent que ça peut coûter. J'ai besoin de faire un show professionnel. Une fois dans ma vie, avant que ce soit trop tard. Offrir à mes fans un bon spectacle.
dont elle pourrait se rappeler longtemps. Nous nous sommes aimés ce soir-là, sous la lune éclairée par la lune dorée, dans la froideur de décembre, tous les deux bien emmitouflés, loin de la chaleur d'un foyer, mais protégés par nos vêtements, nous étions très bien isolés, et l'on se plaisait à s'aimer. Pourtant, il nous fallait entrer et continuer à nous aimer, cette fois-ci bien habillés, bien abrités, nous réchauffant de nos baisers. Quand revient le beau soir d'été et que nous avions hiverné, à nouveau nous nous sommes aimés, éclairés par la lune dorée. Je veux te serrer dans mes bras, sentir ton corps tout près du mien, promener mes mains sur celui-ci, le caresser jusqu'au matin. Laisse-moi te démontrer ainsi que je veux t'aimer toute la nuit, faire de notre chambre un petit nid dans lequel on pourra s'aimer et oublier à l'occasion qu'on a des emmerdes, des ennuis. Laisse-moi tout doucement te montrer qu'il n'est pas péché de s'aimer. Fais-moi confiance, je t'en supplie. Laisse-moi t'aimer au moins cette nuit. Après, tu verras, ma chérie, si l'on doit continuer ou pas à s'aimer dans notre petit nid. Ne crains pas, je vais t'épouser. Et toute ma vie, je veux t'aimer et t'épouser un jour et te passer à ses côtés. La distance peut nous séparer, mais pas nos corps et nos pensées. Ça fait longtemps qu'on a su s'aimer, sans pour autant toujours s'en soucier. Si on pouvait nous regarder et avec plaisir nous épier et apprendre comment on peut s'aimer et à tous les gens le démontrer, sans pudeur, sans le cacher, vous dites qu'on l'est en vérité sans pudeur. Mais si ça vous choque de regarder un autre canal pour s'intoniser, j'aime beaucoup mon nouveau logement. C'est qu'il est vieux d'au moins 100 ans. J'aime mon salon où il fait bon. J'aime beaucoup, il est très grand. La chambre à coucher est immense. Le lavabo de la chambre de bain est sur pied et il me plaît bien. Avec des robinets d'ivoire. L'endroit où j'écoute la musique et où j'enregistre mes chansons est le grandeur acceptable. Où se trouve mon ordinateur et mes disques CD et LP. Il y a aussi ma cuisine avec de multiples armoires, un beau lavabo en stainless steel. Au volant de mon triporteur, je pédale avec la joie dans le cœur. Je me méfie des autos qui passent, qui sans crier gare me dépassent. Un accident est vite arrivé. Quand on se fout du monde entier et qu'on pédale en énervé,
sans regarder de tous les côtés. Au volant de mon triporteur, j'arrive vite à destination, prenant le chemin de ma maison. Je ne peux le conduire dans la noirceur car je n'ai pas de réflecteur. Je dois verrouiller mon triporteur pour le mettre à l'abri des voleurs. Bien cadenassé, je n'ai pas peur. Cinquante années déjà se sont écoulées depuis que j'ai commencé à chanter dans les clubs de nuit et dans les cafés. J'ai roulé ma bosse sans jamais m'arrêter. J'étais un rejeté de la société, un musicien mal coiffé, mal engueulé. Tout ce que je savais faire, c'était de chanter et en jouer d'atteindre et un jour d'atteindre mon apogée. Sur ma guitare, je savais m'accompagner de chansons que je savais interpréter avec beaucoup de savoir et de doigté pour quelques sous qu'on voulait bien me donner. J'ai en disque il y a quelques années des disques sur la tablette sont restés. Je ne les vendais pas jamais donnés. Par les stations de radio, ils furent rejetés. Tu veux que je t'aime comme dans les films osés. Tu ne fais de critiquer ma façon de t'aimer. Tu me dis sans cesse très vieux et très peu évolué. Dans mes caresses et dans mes baisers. Tu me dis vieux jeu et démodé. Dans ma façon de procéder. Ne sais-tu pas maintenant, par tout le monde entier, je s'attends à ses disciples. Comme au temps de Sodome et de Gomorre, qui ont changé la façon de s'aimer. Depuis quelques années, dans tous les moyens, par tous les moyens de communiquer, ils se sont ingérés, régnant ainsi sur le monde entier. Tu me dévoiles ton corps et tes pensées, sans gêne avec des paroles essentielles, comme tu l'as fait souvent par le passé, en pensant que je pouvais te désirer, toi qui sans pouvoir pouvais t'exposer, toi le beau corps, je dois te l'avouer. Mes désirs charnels, tu m'as réveillé. Quand j'étais puceau, je dois te l'avouer. Je n'avais jamais possédé une femme, mais une certaine nuit, tu m'as tout montré. De tes mains, de ta bouche, tu m'as aimé. De te regarder, tout émerveillé. Dès cet instant, tu as su conquérir à tout jamais mon corps et mes pensées. Qui meurt aussi souvent me souvenir, à toi sans cesse, tu ne fais que penser.